Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-alamatu ibghadaillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'nih." Ujeuen, ah? Beres. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa 'ainin la tuthma'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang selalu senantiasa mencurahkan nikmat dan rahmat kepada geutanyoe manusia umat Nabi Muhammad. Walaupun geutanyoe siang dan malam masih berkekalan di dalam maksiat, tetapi Allah hana pernah neutheun, neularang para malaikat untuk memberikan pertolongan kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad dengan cara Allah Ta'ala neupeulahé geutanyoe keunoe u dunia, neubri iman, neubri Islam. Dan yang paling istimewa, Allah Ta'ala memberi kesempatan kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad, hamba di Allah yang Islam, yang beriman, untuk mempertahankan iman dan untuk selalu dalam keadaan membenarkan Islam. Dengan cara nyang na bak Allah, maka berterima kasihlah geutanyoe kepada Allah dengan selalu mensyukuri nikmat-Nya. Karena Allah Ta'ala neuyue peugah bak Rasulillah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Nabi neupeugah, "Beurangkasoe mantong hamba Allah, umat lôn nyang mantong neusayang lé Allah, Maka kepada hamba nyang mantong neusayang lé Allah, baik hamba nyan inong ataupun agam, Allah Ta'ala akan selalu memudahkan urusan bagi hamba nyan dalam bidang untuk memahami Islam, dalam bidang untuk memahami agama. Kiban cara? Dengan cara tafaqquh. Tafaqqaha yatafaqqahu tafaqquhan. Meunyoe geutanyoe ureuëng dayah na tabeuet matam bina, tafaqqaha ateueh wazan tafa'ala ataupun ateueh wazan takallama. Nyang di dalam bab nyan berfaedah jih takalluf. Makna daripada takalluf, geutanyoe hana reuncana piôh bak saboh masalah. Di saat satu masalah telah selesai geutanyoe kerjakan dengan sempurna, kita tidak berhenti di situ, akan terus mencari mana yang perlu untuk kita kerjakan. Yang maksud geutanyoe bicarakan malam nyoe adalah tafaqquh fiddin. Kita akan selalu dan selalu tetap merasa tak puas dan tidak pernah geutanyoe ingin untuk berhenti. Sampai dengan bisa, pasti akan geutanyoe paksakan diri. Karena kalimat nyan adalah munazzal. Hana pat taubah lé geutanyoe, hana pat tapeugét keupada sulasi mujarrad. Hana pat tajak balek lé geutanyoe bék di ateueh kalimat nyan, hana mungken. Pakon? Karena itu adalah hadis daripada Rasulullah dan itu adalah perintah daripada Allah. Kiban cara Nabi neupeugah watée nyan sampai neukheun deungon tafaqquh, maka meunyoe nyan tatanyong, tentu saja Jibril membisikkan di telinga, di hati Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih sayang, kalau Allah masih mencalonkan kita selaku hamba-Nya untuk terus berada dalam calon ridha, geutanyoe neupeulahé lé Allah Taala dalam dunia nyoe kon keu makhluk sia-sia. Teutapi Allah Taala ka lheueh neupeuteuntée geutanyoe dalam ileumé Allah, ka lheueh neupeuteuntée geutanyoe dalam iradah Allah, ka lheueh neupeuteuntée geutanyoe nyoe di dalam kudrah Allah. Ateueh peue neupeuteuntée? Ateueh ureuëng nyang neucalon jeuet keu asoe syeuruga. Han tamong syeuruga meunyoe geutanyoe mantong tadong pada posisi nyang beubahaya. Beubahaya peue? Beubahaya iman teuh, beubahaya Islam teuh. Kiban cara beubahaya? Neupeugah lé Rasulullah dalam hadis nyang laén. Dan di ateueh hadis nyan neucok saboh keusimpulan lé Imam Al-Ghazali dengan kalimat yang sangat ringkas dan sangat mudah untuk kita pahami. Dengan bunyi, "Al-waqtu huwa hayyah." Imam Al-Ghazali pernah berpesan pada murid-muridnya, di saat detik-detik, masa-masa Imam Al-Ghazali ingin pamit, pamit untuk selamanya tak pernah kembali keunoe keu dunia. Imam Al-Ghazali berpesan pada murid-muridnya, yang murid-murid Imam Ghazali adalah kon aneuk miet lagée reutak geutanyoe, adalah para mujtahid, para ureuëng nyang alim-alim, para wali-wali Allah. Imam Al-Ghazali berpesan, "Ya ayyuhal walad, wahai semua anakku yang aku cintai, ketahui dan pahami olehmu, al-waqtu huwa hayyah." Waktu adalah kehidupan. Kehidupan adalah waktu. Manusia yang tak paham waktu itu kehidupan, maka manusia itu akan selalu berada di dalam kematian. Pakon Imam Ghazali berani berbicara demikian? Adakah ada dalilnya? Tentu. Nyang toh jeuet keu dali, Meunyoe tangieng dalam Al-Quran ada, dalam hadis juga ada. Cuman dalam Al-Quran terkadang-kadang Allah Taala neupeugah secara umum. Maka Rasulullah akan meurincikan ayat nyang umum nyan menjadi pemahaman nyang khas, ngat mudah geupahami lé umat-umat, termasuk geutanyoe ingin coba untuk memahami walaupun kita bukan ahlinya. Peue neupeugah lé Rasulillah? Di ateueh nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu annal hayatad dunya illa la'ibun wa lahwa," dan lain-lain. Dan juga Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Janganlah kamu termasuk dalam makhluk yang Aku calonkan menjadi penghuni neraka. Bagaimana caranya, ya Allah? Oh, le that cara. Meunyoe tanyoe takalon dalam Al-Quran, ka lheueh neuleungkap neubri jawaban lé Allah. Di antara lain, Allah Taala neupeugah, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Janganlah kamu berhenti daripada ikut perlombaan, dan jangan pernah saling dengki, saling berperasaan. Teruslah kamu berjalan semampu yang bisa kamu lakukan, maka jangan kamu saling menyalahkan. Permainan yang dicipta oleh Allah Taala adalah permainan yang sehat. Agama Islam adalah agama daripada keselamatan. Nabi neukheun di ateueh nyang neucok keusimpulan bacut lé Imam Al-Ghazali, meunyoe bunoe tapeugah Allah sayang keu geutanyoe, sayang. Nyang teuh tateupeue, intan teuh tateupeue Allah Taala sayang keu geutanyoe, Allah selalu saja memberi kesempatan kepada geutanyoe banmandum nyang na di dalam dunia nyoe. Artinya, orang-orang yang telah terpilih, terserah tempat itu bagaimana dalam kehendak Allah. Tetapi geutanyoe na dalam pesantren, ini bukan penghinaan, tetapi ini adalah kemuliaan. Orang yang lari daripada pesantren adalah orang yang lari daripada ridha Allah. Kenapa? Karena Islam itu akan menghilang daripada kehidupan meunyoe geutanyoe han tatem ikuti kehidupan nyang na dalam watée nyoe untuk terus mempelajari agama Allah. Han seb ngon tabeuet saboh kitab, han seb lé geutanyoe ngon jeuet saboh ayat, hana meumada geutanyoe ngon tabeuet sithon, 2 thon, 3 thon. Han seb geutanyoe ngon tajak beuet, ngon taseumeubeuet 10 thon, 20 thon, tidak cukup. Terus sampai kapan kita akan belajar dan mengajar tentang agama? Allah menjawab, "Wa'bud hatta ya'tiyakal yaqin." Jangan berhenti menyembah-Ku kecuali kematian telah menjemput dirimu. Meunyoe hana maté, teungku, hana woe dalam dayah. Peue keu inong ataupun agam. Bék tajak deungoe haba ureuëng jameun. Nyan haba ureuëng jameun geupeugah nyan keu ureuëng hana meuho jak. Tuha u jeuet keu bijéh, nyang laén ka sambong keudroe keuh. Óh lheueh nyan tanyoe ya inong-inong, hana peue berlomba, yang namanya kehidupan bukan berlomba untuk mencapai, untuk mencari jodoh, dan yang geutanyoe target adalah perkawinan. Kon nyan tujuan udeb. Tujuan udeb untuk mengenal Allah. Kalau seandainya geutanyoe hana taturi Allah, adak beurangkaban ceudah that geutanyoe, hana yum bak Allah. Nyan ka lheueh tabeuet, teungku. Nyang ilôn malam nyoe lôn jak kareuna neuwoe lé beuti that. Ka lôn peugah bak beuti, "Ya beuti, bék tapeujadeh malam nyoe jeuet pajan, pajan-pajan," lôn peugah. Hanjeuet. Teungeut-teungeut that. Pakon teungeut, Nabi, han lôn éh-éh lom. Nyoe ka lagée Tom and Jerry pih tumpang that. Han lôn le. Dari bunoe beungoh, dari bunoe beungoh lam buet. Nyang ka lagée buet tapeugah nyoe. Memang udeb lam donya nyoe tok siat, hana istirahat. Lom nyang geutanyong lé ureuëng pajan ma bian istirahat, até meuntén teuh. Nyoe teungoh kukarat, kunuéh beucukup mangat lam kubu. Neumeudoa siat, beumangat, bék trok WA idéh. Nyan na ureuëng SMS teungoh taéh nyan cukup sakét. Inoe lam donya teungoh taéh na ureuëng pugoe, meunyoe trok keudéh gadoh geupugoe-pugoe lé malaikat, pajan taéh. Jadi kiban cara ngat bék geupugoe? Meujaga inoe lam donya. Kiban cara ngat mangat idéh, peuhék droe inoe dalam donya. Intan teuh tapeuhék droe, bak taturi Allah bak reuncana tapahami agama Allah, insya Allah. Meunyoe tanyoe tatem, keuseumpatan na sigoe-goe sapo. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Dunia ini tidak akan pernah kosong daripada orang yang mengikuti lomba. Maté geutanyoe geugantoe ureuëng laén di Allah. Tetap melakukan permainan dan perlombaan yang sama. Hana peue tajak preh lé geutanyoe, singoh ilôn kupeubuet. Gohlom teuntée roh geutanyoe singoh. Nyoe teungoh masa geutanyoe. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Meunyoe kheun Imam Al-Ghazali, "Al-waqtu huwa hayya." Tak perlu kita cemburu kepada kehidupan orang lain, karena kita juga punya kehidupan. Kalau kamu masih berada dalam dunia dalam keadaan hidup, berarti Allah masih memberi kesempatan kepada geutanyoe. Bék boh-boh watée, bék sibok geutanyoe ngon ata hana peureulée. Kon ka teuntée that geutanyoe panyang umu dalam dunia nyoe. Meunyoe Allah Taala galak keu geutanyoe, pasti geupuroh tanyoe lé Allah. Sampai pajan geupuroh? Sampai Allah Taala galak geuh. Meunyoe hana galak geuh lé, geupeucat ju. Kiban cara geupeucat? Geupeuteubiet inoe dayah. Peue salah? Salah droe teuh. Meunyoe ka geupeuteubiet dalam dayah, maka kita bisa dikatakan secara adat geutanyoe hana bisa lagi tapahami agama. Meunyoe teukeudi biet hana seunang lé keu geutanyoe lé Allah Taala, han geupuroh tanyoe dalam watée nyoe. Tanyoe na udeb dalam dunia, tetapi kehidupan nyoe akan sia-sia. Karena geutanyoe bekerja bukan untuk memperjuang agama Allah. Nabi neupeugah, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadi." Tanda alamat Allah sudah tidak senang lagi kepada hamba. Na ureuëng dalam dunia nyoe, baik inong dan agam, han mé geu-eu lé Allah. Artinya, kamu sudah tidak dianggap. Tak kita kan? Tak dianggap gitu loh. Nah, meunyoe keunoe nyoe, ha? Hai tanyoe tinggai saboh bilék, tapi na ngon tateumanyong hai seuôt, nyan sakitnya tu di sini. Oh, di sini. Tapeukhen hai khen. Tapakat hai jak. Tatanyong han diseuôt. Dicuekin. Ha, meunyoe keunoe nyoe. Meunyoe salah ka peugah, hai droe ku hana gét timang padeh nyan. Na takudeungoe-deungoe awak nyoe kheun. Hana geuanggap lé tanyoe. Seolah-olah tanyoe hana dalam dunia nyoe. Kiban cara Allah Taala tanyoe mantong na, tapi Allah Taala menganggap kita tiada. Kalau Allah sudah marah, tentu saja ada alamat lagée bunoe. Meunyoe Allah mantong sayang, Allah neubri kesempatan keu geutanyoe untuk belajar ilmu agama. Hana pandang bulu siapa kamu. Masalah titel, label, suku, kehidupan, sumber kehidupan, nyan kon patokan bak Allah, sabab ata Allah Taala jok mandum. Ureuëng gasien jeuet malém, ureuëng kaya jeuet malém, aneuëk yatim jeuet malém, aneuëk mutui jeuet malém. Ureuëng kota boleh saja mendapati ilmu kalau Allah Taala ingin memberi. Juga orang dalam pedalaman, orang pedesaan, sah-sah saja itu milik Allah. Adakah kita orang terhormat ataupun kita orang yang tidak terhormat? Artinya terpandang ataupun tidak dalam dunia. Meunyoe terpandang dalam dunia, meunyoe dalam pandangan dunia, kita berada dalam keadaan banyak harta. Nyan ata nyan kon urusan bak Allah. Orang kaya belum tentu mulia, orang miskin juga belum tentu hina. Mulia dan hina tergantung bagaimana ridha Allah kepadamu. Artinya, sejauh manakah Allah Taala memperkenalkan dirinya pada geutanyoe? Meunyoe hana galak geu lé bagi, min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, meunyoe Allah han geutueng lé geutanyoe, han galak lé Allah Taala keu geutanyoe, roh dalam kawan ureuëng nyang neugalak. Istighaluhu bima la ya'nihi, Allah Taala akan membiarkan kita hari-hari yang kita lalui, masa-masa yang geutanyoe lalui, jatah udeb tanyoe dalam dunia nyoe, kita habiskan dengan pekerjaan-pekerjaan yang tak penting, jangankan untuk akhirat, kadang-kadang keu donya pun hana peureulée, tapi geutanyoe taanggap peureulée. Kita menangis. An-nafsu tabki lid dunya. Kita selalu merasa sedih di saat dunia ini menghilang. Watée dunia nyoe ka hana, ataupun geutanyoe na berharap sesuatu dalam dunia nyoe, tanyoe hawa, tanyoe hawa, teujih, hana jadeh na. Nyai geutanyoe susah teuh. Weueh teuh. Hana tateupat peugah weueh that-that ju. Musok-musok teuh keudeh. Han sép tisu, payah lhap ie mata ngon jando. Nyan bandum. Wa qad alimta anna salamata fiha tarku ma fiha. Padahal kita meyakini, putra tayakin, keselamatan bukan di saat kita mendapati dunia, tetapi kita selamat di saat kita tidak termasuk orang yang diperbudakkan oleh dunia. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu lamiet donya, adak beurangkaban mulia that bak mata manusia, teutap geutanyoe dalam pandangan Allah, dalam pandangan malaikat, kita adalah budak yang tidak pernah ada harganya. Allah Taala han geutueng geutanyoe. Kiban cara han geutueng? Geupeulalée geutanyoe ngon buet hana faedah. Teuh buet nyang hana faedah? Pekerjaan, perbuatan, perkataan, sifat-sifat yang tidak mengundang ridha Allah. Singkatnya, kita berada dalam kelalaian yang tidak pernah mendapati kemuliaan. Dalam hadis yang lain, sebalik daripada hatanya, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda Islam seseorang sudah mulai baik. Nyoe geutanyoe tapeugét ukuran malam nyoe. Neuyue woe lôn keunoe lé abati, lé ureuëng syik lôn. Neuyue woe lôn lé mak lôn. Keupeue? Geuyue peugah haba ngon adoe siat. Awak droe ka adalah adik-adik lôn. Baik inong ataupun agam. Dalam kawan nyoe juga na awak droe keuh, na aneuk lôn. Na aneuk dara lôn inoe saboh, geulantoe Sadek Johara. Tho Iwidia. Man rayeuk jih geubiya ngon droeneuh, laén mak. Nyoe lôn woe keunoe lôn jak peugah. Peue lôn jak peugah? Lagée nyang ka lheueh neupeugah lé abati bak lôn baroe jih. Watée lôn duek-duek inan di Babu Salam, neuhôi lôn. Atau keunoe tajak ilée. Peue? Etna ka tabeuet. Peue kitab ka tabeuet? Lôn peugah kitab pulan. Nyan kitab nyang tabeuet nyan bék ilée tawoe meunyoe gohlom taseumeubeuet beuh. Insya Allah doa lôn peugah. Beu-ék lôn peubuet. Maka lé geutanyoe malam nyoe taci peugét ukuran. Intang teuh ukuran geutanyoe bukan pada banyak membaca kitab. Berfaedah tidaknya ilmu yang kita dapat, amal kebaikan yang geutanyoe lakukan sesuai tidak dengan nikmat ilmu yang Allah Taala berikan. Bék sampai lagée ureuëng kaya hana mampu bloe. Bék sampai lé geutanyoe lagée inong ceudah tan meurumpok lakoe. Bék meunan keujadian. Arti jih peue? Ileumé geutanyoe na, kitab tatu'oh baca, huköm tatu'oh peugah, tetapi di saat mau beribadah, selalu saja kita dalam masalah. Tabeuet kitab cukup jai ka. Peue jai na tamat kitab saboh dua lhée ka jai nyan. Ka le. Tabandeng ngon hana tajak sama sekali. Setiap kitab fiqah, maka di situ ada nama-nama ibadah yang patut geutanyoe kerjakan. Taduek i dayah ka lhée-lhée thon sapo, jamaah mantong payah geupicrok lé gurée. Taduek i dayah ka 2 thon sapo, tapi cara mudeb i dayah lagée lam lagu bunoe. Kiban lagée lam lagu bunoe, na kutu'oh sit cit nyang bak awak kheun nyoe. Ih, beungoh beudôh meugrib. Nyan kon istirahat, Teungku. Meunyoe ureuëng geuéh beungoh geubeudôh seupôt, nyan kon istirahat. Nyan kon teungeut meunyoe dudoe nan treb, peue cit meurunoe maté. Hah? Meurunoe meuninggai, ya. Nyang keujeuet keu ureuëng nyang treb-treb teungeut hana beudôh-beudôh, payah teumanoe. Pakon, kôb nyoe meuninggai. Ureuëng meuninggai watée taplé ié han lé geubeudôh, dan meunyoe biet geubeudôh ubena manyét watée taplé ié, nyan pih han teupat dong geutanyoe. Na ureuëng meuninggai tabeudôh tanyoe tak teumanoe, paih mata geuteupet, paih taplé ié plak geubleuet. Nyan ho tajak. Ureuëng teungeut lagée ureuëng maté, meunyoe treb-treb that teungeut, nyan kon teungeut, peue cit? Belajar bagaimana yang sebenarnya kematian. Nyang keujeuet geupeurintah inoe dayah ureuëng teungeut treb-treb meunyoe ka trok watée beudôh. Pajan beudôh? Menunaikan perintah Allah seumayang, teumanoe meunyoe hana beudôh. Peue hana gak teumanoe le-le that geupré ié lé beu. Hana beudôh, geuplé le bacut treuk. Hana beudôh, geuplé saboh gayong. Hana beudôh, geuplé saboh drong. Hana beudôh, geutiek lam kulah. Biet hana jaga, ka meuninggai. Kamoe meuseumanoe nyoe susah meuaté meungieng droe neuteungeut. Sabab até geujak intat udeb, bék meuninggai hana soe teupeue. Lagée ureuëng meuninggai lam teungeut. Meunyoe tanyoe ka taneuk uko droe, taneuk ngieng droe, taneuk na ka, maka Nabi neupeugah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda orang, artinya manusia, hamba Allah, umat lôn, Islam nyang na bak geutanyoe ka göt, kiban makna husni? Apa yang ada bisa kita lakukan penuh dengan ridha. Na manfaat. Pat tanda Islam nyang na bak geutanyoe ka göt? Islam göt, trok bak geutanyoe reuloh hi. Dasar Islam göt. Karena ata Allah Taala, keuteuntuan nyang geujok lé Allah ka teuntée göt. Teutapi meunyoe Islam nyoe iduek bak ureuëng hana göt, Islam nyoe akan menjadi rusak. Lagée contoh iduek bak manusia akhé donya lawét nyoe. Jih ipeugah droe Islam, iseumayang tan. Di mana syukurmu? Meunyoe geutanyoe tapeugah droe Islam, meunyoe geutanyoe tapeugah droe beriman, kita ini hamba Allah, umatnya Nabi Muhammad, pakon man han ék tadong hidayah? Seubeuna jih soe nyoe droe keuh? Meunyoe tanyoe han ék taduek hidayah, han ék tameurunoe huköm Allah, seubeutôi jih kah pane awak lé. Kok bisa kamu tidak menerima hukum Allah? Pakon geutanyoe merasa gundah geulisah di ateueh aturan Allah? Meunyoe beutôi geutanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh neupeugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Tuntut ileumèe huköm jih wajéb. Meunyoe memang wajéb hana tapeubuet desya, geutanyoe tatem treun dalam desya. Sebenarnya kamu itu umat siapa? Meunyoe gata umat Nabi Muhammad, pakon le that alasan sehingga geutanyoe tamita cara keu ngat gadôh inoe hidayah? Nyang kubé buet nyang tanyoe mita dalam dunia nyoe peue lé? Hidup bukan untuk menghimpun api neraka. Kehidupan berlama-lama di dunia terkadang-kadang baik, terkadang-kadang tidak. Meunyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe sekedar untuk tajak peusapat kayèe taneuk treun droe dalam neuraka, hana payah treb that aré udeb. Na tinggai udeb meudua lhèe thôn sapo ka seb. Sabab apui neuraka sitan leuen, bèk tajak tamah apui. Maka dari malam nyoe ci peutheun adoe meutuah. Nyoe lé geutanyoe dalam suasana Muharram. Nyoe malam nyoe adalah kegiatan penutup tanyoe. Coba usahakan, mulai daripada malam ini, mulai besok pagi, hingga dengan masa yang tidak ditentukan, kita memohon ridha Rabbul Izzati. Semoga kita menjadi manusia yang lebih baik, yang bisa berhijrah, bisa melangkah dengan langkah yang pasti untuk menuju kepada kehidupan yang lebih sempurna daripada malam ini. Lagèe nyoe teungku ureueng meuiman. Ureueng meuiman adalah ureueng nyang meurasa hana aman watèe geuingat droe geuh pajan meuninggai. Pakon hana aman? Karena gobnyan teubayang amal keubaikan gobnyan gohlom sép. Meunyoe tanyoe tanda Islam bak tanyoe ka gèt, maka geutanyoe akan selalu mengerjakan perbuatan yang berfaedah. I donya na manfaat, uroe akhirat geutanyoe seulamat. Seumoga nikmat Allah nyang geubri keu geutanyoe hingga deungon malam nyoe, Allah Taala mantong neubri keuteunangan jiwa bagi geutanyoe. Geupeuteunang jiwa geutanyoe, istiqamah geutanyoe bak tameurunoe nyoe. Bak tameurunoe nyang neuyue lé Allah, nyang neuyue lé Rasulullah, bak tajalani apa nyang dipeurintahkan. Insya Allah, meunyoe teukeudi tanyoe tatem patéh, tatem deungoe, tatem muphom, kita akan selalu tiep malam, tiep uroe tasujud syukur di ateueh nikmat Allah. Kemudian, salawat dan saleuem tameudoa bak Allah beuneubri lé Allah Taala kepada sahibul hijrah, yakni Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon Nabi Muhammad takheun deungon sahibul hijrah? Karena bagi geutanyoe umat Muhammad, kita kenal tentang hijrah, kita mendengar tentang hijrah nyang neubeuet lé Rasulullah dari Mekah menuju Madinah, nyang neuikuti oleh para sahabat nyang selalu ingin mencari ridha Allah. Nyoe geutanyoe nyak ureuëng hijrah. Na gampông tanyoe maséng-maséng, tanyoe lahé teuh kon icét geulumpang nyoe. Tanyoe na gampông droe teuh, hanya dua lhée droe kadang nyang na ureuëng cét geulumpang. Nyang gohlom geuteubiet saho mantong geuduek i Meukah. Artinya gohlom geujak u Madinah, gohlom geuhijrah. Nyoe geutanyoe taikuti jeujak. Meunyoe taduek idéh gampông, tanyoe hana aman dalam ibadat. Meunyoe tatinggai dalam lingkungan droe teuh ureuëng syiek geutanyoe ka lheueh geukalon keuhidupan nyang na di gampông. Meunyoe hana geujak peuhijrah geutanyoe dalam dayah, hana geujak keubah geutanyoe di dalam pesantren-pesantren, otomatis kita akan menjadi orang yang tak berguna bagi agama Allah. Kita menjadi manusia yang tak berguna untuk memperjuangkan sunnah Rasulillah. Tanyoe juga ridha até, nyoe ka tahijrah. Berhasil tidakkah kita dalam hijrah? Nyoe tergantung daripada niat hati nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Nyang ata nyoe kheueh nyang reuncana taneuk peugah ka han treb, insya Allah. Lôn ci duek ngon ureuëng droeneuh meusiat. Meunyoe andai kata bagaih tapiôh, hana masalah adoe meutuwah. Na watée laén tameuduek-duek. Dayah nyoe lôn kon jamé. Di dayah nyoe, nyoe dayah droe lôn ilong. Artinya jeuet lôn woe beurangkajan, jeuet lôn duek beurangkajan, jeuet lôn lakée kama beurangkapat. Karena saya bukan tamu di dayah Babu Salamah. Kon. Man kadang-kadang malam nyoe tapeugah haba siat óh lheueh nyan ka tapiôh. Nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk karena kondisi, keuadaan, kon karena ujeuen, teutapi kadang bit that treuk mata hana pat tapeutheun lé. Nyoe bak watée laén eunteuk taci peugah lom. Sisat nyoe meugrib trok keunoe, meusambong-sambong sat nyoe ngon peungajian di dayah. Teulat lôn jak, kon lôn peukha-peukha, memang na beuet bunoe kon. Lheueh neutelepon, lé Abati bunoe lôn peugah that treuk, Abati na beuet biu, boh kagét lôn peugah. Lheueh beuet sat nyoe lôn beudôh lôn jak keunoe. Barô 15 goe tareumpok tarék nafah nyang paih. Ka meurusan ngon nyoe lom. Lagée tapeugah bunoe, memang udeb lam donya nyoe, nyoe keuh meunoe. Meunyoe teukeudi meungeuluh, bék lagée nyan, bék hék that, bék lahé keunoe. Ataupun ata ka leupah lahé, meunyoe han ék lé taduek inoe gohlom maté, jak woe bak thot. Cara woe, peugah cara maséng-maséng. Peugah keuhai. Na rencana woe. Hai nyoe, hai meunoe kon meudeh kon. Geutanyoe nyang nyoe lagée kheun rot, kheun agama sapeue kon bak geutanyoe. Rasulullah telah memperkenalkan makna hijrah yang ada dalam Islam dengan sebenar-benarnya. Ha, jih hijrah nyoe ka lagée awak tuléh-tuléh. Hai, tapi geutanyoe hijrah dari Sôk Luweue Puntông keu Luweue Panyang. Ha, cok HP selfie hijrah. Dari topi pet gantoe ngon kupiah, nyan kan hijrah. Dari jilbab paneuk keu jilbab panyang, dari luweue sungkit gantoe ngon rok. Óh lheueh nyan dari rok gantoe keu ija krông, dari ija krông jak pakai cadar, nyan kon hijrah. Peuet cit? Oh. Meunyoe teukeudi meunan cara hijrah, hai hijrah bak logat ka beutôi. Mata uroe ngon buleuen, uroe ngon malam pih na hijrah. Nyoe teungoh dihijrah malam siat. Teungoh beungoh ka hijrah uroe lom. Sabab meuminah-minah jih. Ilôn pih nyoe teungoh hijrah. Dari dalam lôn mudah lôn duek keunoe that kutreun lom hijrah lom. Tapi nyang hijrah nyang neupeurunoe lé Rasulullah, nyang neupeugah lé Rasulullah, atau nyang neupeugah lé Allah, kita tak selalu berada di sini. Nyoe nyang keusekian kali geutanyoe geupinah lé Allah. Dari kieng ureuëng syik agam geupinah di dalam rahim mak teuh, dalam rahim ureuëng syik inong. Leubeh kurang, kurang leubeh beurada di dalam rahim ureuëng syik inong, 9 buleuen ataupun leubeh bacut ataupun kureueng bacut. Ka meunan adat tabiat ureuëng tinggai dalam kandongan, neupinah geutanyoe lé Allah Taala jak keunoe dunia, kita berhijrah ke sini. Dan di sini juga tak lama. Sebentar lagi kita akan kembali dipindahkan, dihijrahkan, terpaksa. Memang neupinah lé Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuman kita menunggu kapan waktunya. Lé geutanyoe akan taduek di dalam alam barzah. Kita hijrah ke alam yang lain, yaitu alam yang ada di bawah tanah. Sapat geutanyoe tayaih dalam eumpung glang. Nyang barokon glang nyan, nyang uroe nyoe glang menjijikkan, tetapi setelah sampai di sana, kita akan menjadi sahabat. Trok keudeh lam tanoh, ngon geutanyoe kon ureuëng, glang. Ngon geutanyoe kon ureuëng, peue cit, binatang. Maka berbaik sangkalah dengan Allah. Semoga lé geutanyoe hana geukeubah lé Allah Taala dalam keuhinaan. Kiban cara mita keumuliaan. Pat tacok keumuliaan nyan, benarkan yang kamu cari di dalam hijrah yang masih diberikan kesempatan. Nyoe teungoh na tacimita aju ilée ubé biet tamita. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Óh lheueh nyan, lheueh taéh dalam kubu tanyoe akan kembali dipindahkan. Kita akan dihijrahkan kembali dari alam barzah menuju dengan alam mahsyar. Dari alam mahsyar, tateubiet lam kubu droe maséng-maséng. Geutanyoe akan kembali geupeuhijrah lé Allah. Melangkah entah berapa lama, entah berapa ribuan tahun, kita melangkah untuk menuju persidangan Allah. Kon sithon dua thon, kon dub lagée thon donya, treb that untuk trok keudeh. Maka udeb óh watée tajak keudeh lagée udeb nyang na inoe cit, tergantung amal, tergantung fasilitas nyang geutanyoe miliki. Seuteulah geutanyoe geupeuhijrah, ikeue mahkamah Allah Taala ka tadong tapeuteupat masalah maséng-maséng. Geutanyoe akan dipaksakan untuk berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Walaupun banyak orang yang mengatakan, artinya itu bukan tiada, ada. Cuman payah tatimang-timang ilée, peue ék maté geutanyoe dalam keuadaan syahid. Meunyoe maté dalam keuadaan syahid, insya Allah, hisab itu tak berlaku padamu, Siratal Mustaqim tidak akan pernah bertemu dengan dirimu. Meunyoe meureumpok pahala syahid. Tapi meunyoe caheueng, nyan hana peue tajak peulueng ateueh tutoe nyan hana pih habéh. Óh watée trok geutanyoe bak ulée tutoe, kita akan berhijrah yang terakhir kali. Kalau tidak ke syurga, tentu kita akan berhijrah, na'udzubillah, di dalam azab Allah yang selama-lamanya. Perjuangan Rasulillah neubantu lé para sahabat, maka wajar dan sangat wajar meunyoe geutanyoe selalu talakée bak Allah beuneubri rahmat dan sejahtera kepada baginda Nabi Muhammad dan kepada mandum ali dan keluarga dan sahabat. Selanjutnya, beuneubri rahmat dan sejahtera serta keampunan di Allah kepada mandum para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang na dalam dunia, bertemu tidak mereka dengan geutanyoe. Tetapi ileumé ureuëng nyan mantong meujak-jak dalam dunia nyoe. Karena ulamalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah, nama mereka berubah. Gét nyan seubeuna jih sama cit lagée nan geutanyoe, nan-nan maséng-maséng. Nyang geubi lé mak teuh, nyang geuboh lé yah teuh, nyang geusie kaméng lé nek teuh watée geuboh, watée geusie akikah. Bak uroe nyan geuboh nan geutanyoe hai adoe meutuwah. Teutapi ingat, Allah Taala juga punya nama khusus nyang ka lheueh geukeubah keupada geutanyoe. Nyang seulaén daripada nama Abdun, Allah telah menamakan hamba-hamba yang terpilih dengan Al-Ulama. Allah Taala neuboh nan geutanyoe Al-Fadil, Dzul Fadlil Azim. Óh lheueh nyan Allah Taala neuboh nan geutanyoe muttaqin, muslimin, faizin, sa'adah. Peue? Na nan ureueng? Na? Oh, ka tageuboh lé Allah Taala, jeuet tageuboh lé mak. Dak ka peugah, ha, ka ngieng keu nan lôn. Lagée nyoe, tapi kon. Ha, meunyoe ka nyoe sa'adah nan, ha, ci peuthon. Beugeuhôi lé Allah Taala nan nyan singoh. Beuna nan geutanyoe nyan lagée nan nyang ka na nyan, ci abadikan nama nyan bak geutanyoe, sesuaikan dengan berita yang ada dalam syariat. Nan ka na itu cuma pinjaman. Karena ulama-ulamalah orang yang membantu mendakwahkan tentang cara-cara berhijrah. Melalui hijrah para alim ulamalah, mulai hijrah orang-orang yang terpilihlah, sehingga sampai dengan detik ini kita masih mendengarkan walaupun tak sanggup mengerjakan tentang makna-makna hijrah nyang ka lheueh neupeuna lé Rasulullah. Melalui hijrah Nabilah Islam ini bangkit, berkembang sampai di dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, walaupun geutanyoe gohlom abéh tamuphom kiban asoe Islam nyang sebenarnya. Nyang lôn tuan hormati Abati beserta Ummi dan ahli keluarga bagi diri lôn dunia dan akhirat. Insya Allah, lôn yakin, adoe meutuwah, dengan hakul yakin, lôn watée manyak-manyak lôn jameun, ngon seukeudar meureumpok kadang-kadang di keudè, lôn meuduek-duek ngon Abati, kon neupeubeuet lôn na kitab ikeue, teutapi cuman meungatakan, geuteumanyong bak lôn, "Pajan kamuwoe?" Gohlom abéh lôn jaweueb neutanyong, "Pajan meuriwang?" Beuet beuyakin, ék beuet beurajin, meuulang beuna, bék meulanggar aturan nyang na idéh di dayah. Na ka deungoe geutanyoe? Na, lôn jaweueb. Ngon beureukat su di antara ureuëng nyang beureukat narit, teumasok nyang lôn rasakan di antara ureuëng syik lôn inoe di Jeunieb, nyang kon ureuëng syik ruhani lôn, nyang kon ureuëng syik jasmani, tapi ureuëng syik ruhani lôn, ayah di Tunoe, Abati, ayah di Barôh, dan gurée-gurée lôn nyang laén, ramé ateueh nama ureuëng nyang além, óh watée lôn dudoe neuteupeue lôn di dayah. Neutanyong, nyang keujeuet gurée nyoe jih le that macam. Kiban ilée hi gurée ateueh nama ureuëng nyang gét nyan meurasa hana nyaman watée geungieng geutanyoe hana dalam keubaikan, geutegur geutanyoe, ék tingkat geutanyong, "Pajan kawoe dayah?" Bunoe, "Pajan kariwang?" Nyan gurée nyan. Pakon gurée lôn hana kubeuet bak gobnyan? Meunyoe gobnyan kon sidroe gurée, hana peureulée gatanyong bak geutanyoe pajan kariwang. Keupeue maksud gatanyong pajan kariwang? Nyang keuneuk peugah, aneuk meutuwah, meunyoe ka kawoe gampông, bék treb-treb that. Pakon? Takot-takot menghilang ata yang telah engkau dapatkan. Berarti awai gobnyan jak beuet, nyang keujeuet han geubi dang-dang tanyoe treb di gampông. Maka di ateueh teguran demi teguran nyang neubri keu lôn jameun di Abati, watée lôn woe-woe di Mudi. Akhirnya saya jadi begini, Dengan berkat daripada nasihat-nasihat gurée nyang teumasok Abati. Alhamdulillah, bak malam nyoe lôn ci jak peugah bak ureuëng droeneuh nyang neupeugah lé Abati, nyang neumeutuwah, nyang neupeugah lé Umi, nyang neupeugah lé gurée-gurée inoe Hidayah, nyan nyak beutôi. Lôn geutegur-tegur lagée nyoe jeuet lôn, kon geupeubeuet, meunyoe geupeubeuet aléh paki, wallahu alam. Tentu saja, yang kita butuhkan adalah ridha dan doa. Dan selanjutnya, terima kasih di ateueh kepercayaan daripada dewan-dewan guru semuanya nyang nibak malam nyoe ureuëng droeneuh neupeucaya lôn, neupeutuha lôn untuk lôn peugah haba sikrek dua nyang seubeunarnya kon lôn jak peugah keu ureuëng droeneuh, lôn teungoh lôn peugah di ateueh pribadi lôn. Peue nyang lôn peugah keu droeneuh, lôn jameun lagée nyan geupeugah lé ureuëng nyang leubeh awai keupada lôn. Lôn cuman lôn ulang ata nyang neupeugah nyan keu ureuëng droeneuh. Beurarti lôn ulang ata nyan na neupeugah bak lôn. Maka keupada mandum gurée-gurée nyang na Hidayah, bersabarlah dalam mengajar. Jangan pernah malas untuk mengajar. Bék beu-e bak neumutalaah, takot-takot sisat aneuëk gob. Bék taék u balée lé geutanyoe tajak baca, taandalkan nyang tabeuet jameun. Itu namanya kita kurang paham dengan keberkatan bak tangieng-ngieng kitab. Sabab jeuet jih ngon seuring tangieng. Kalon, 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 sabe-sabe, insya Allah singoh brat aju muphom keudroe. Dumpeue meunan ngu. Karena seuring takalon, ujong-ujong jih tapeugah lagak. Óh watée ka tapeugah lagak, ié até pih seuôt, nyoe galak. Meunyoe ka galak, nyan adak ujeuen hana masalah. Lam seupôt peungeuh cit. Pakon ka galak? Nyoe uroe nyoe tanyoe gurée payah beubrat galak bak tangieng kitab. Baik gurée tuha ataupun gurée muda, terima arahan. Jangan mengambil sikap sembarangan. Bék jadi masalah meunyoe hana nyang hana muphom tanyong, apapun itu. Baik tentang masalah seumeubeuet, masalah bak tapeujak dayah, masalah bak tajaga peuraturan. Bék lé geutanyoe mengambil keputusan sepihak, tapi beuna tamusyawarah. Karena geutanyoe bak tapeunong dayah nyoe hana sidroe teuh, bak tapeutimang peuraturan hana sidroe. Abati ka neupeugét, nyoe dubnoe ka neupeugét. Gohlom trok awak droe keu nyak hana sari tanoh nyoe bacut taho ngon tanoh lôn. Paya, bak meuria, meuruwa i dalam. Nyoe uroe nyoe bék sampi i minah miyueb meuruwa jih tagantoe ngon meuruwa tanyoe. Bék peumeuruwa-meuruwa droe. Nambô. Nyoe ka sima. Meunyoe lôn peugah hana ka deungoe, meunyoe geuyue jak sigoe treuk hana kupeugah lé, kupaleuet keu. Man neujeuet Abiya, neutanyong bak Teungku Masykur, kujeuet. Teungku Masykur teuh Abiya. Teungku Masykur, aneuk beudé. Man neupo? Kon, kukuthuk. Kupot-pot ngon payong. Mah hana sayang, karena brat that sayang. Meuh hana sayang, pane teuh jak beureumeun. Meunan cit ureuëng droeneuh. Lôn ateueh nama pribadi mesti bertanggung jawab. Peue sabab? Na keuneubah Abati bak lôn. Na keuneubah Umi bak lôn. Peue nyan? Ilmu, doa, dan harapan. Maka keupada droeneuh gurée-gurée, tolong pahami sedikit. Droeneuh kantong paham Peue teuma nyang mesti nyang kita lakukan? Meunyoe andai kata kita mengkhianati apa yang telah diamanahkan, jangankan manusia, Allah juga marah. Apalagi tanyoe manusia yang memang berperasaan. Allah Ta'ala bukan makhluk. Allah Ta'ala zat yang sempurna. Allah marah di saat ada manusia yang serakah, yang selalu mengkhianati amanahnya. Lam Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa la takhunu 'alallah, wa la takhunu 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Nyang bék pura-pura hana teupeue, geupeugah lé Allah. Kiban cara geutanyoe ék hana tateupeue amanah Allah? Kiban cara geutanyoe ék hana tayakin nyang bahwa na atoran Allah? Karena Allah Ta'ala adalah Tuhan. Allah Ta'ala zat yang menciptakan. Kejadian Allah beda dengan kejadian kita selaku hamba. Wujud Allah beda dengan wujud makhluk. Wujud Allah wujud zat, sedangkan wujud kita makhluk adalah wujud ijad. Inan mantong ka beda. Na geutanyoe neupeuna lé Allah, na Allah, na droeneuh Allah. Allah ada bukan karena dicipta. Kenapa? Karena zat Allah yang mulia ada dan selalu ada. Allah kan makhluk. Bék gadoh tapeugah-peugah tanyoe hana muphom, hana meunoe, hana meudéh. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Agama adalah amanah. Allah yang menciptakan amanah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama mengenal Allah. Orang yang tak kenal Allah, manusia yang tak kenal Allah, manusia itu sampai dengan kapan pun tak akan pernah memiliki agama. Oh, ka eu keunoe ka ngieng. Lagée takoh u aneuk miet binéh jalan. Ureuëng ka eu lalée keuh. Lagée buah. Khém lah. Buah-buah takheun khém cit. Ka. Ureuëng nyang hana turi Allah, nyang tanyoe nyoe hana taturi Allah. Tanyoe manusia. Kalau kita belum mengenal Allah, maka jangan pernah katakan kamu sudah punya agama. Karena dasar agama bak turi Allah. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, langsong na agama sajan teuh. Secara otomatis. Kalau kamu tahu Allah Ta'ala itu ada, kamu paham tentang Allah, maka kamu sah mengatakan dirimu punya agama. Peue agama? Agama nyang geupeusah lé Allah. Nyang teuh agama nyan, "Inna dina indallahil Islam." Hana agama laén nyang sah dalam ileumé Allah keucuali Islam. Masalah na ureuëng peugah na agama laén, ka peugah sabe keudroe-droe keuh. Bék ka pakai kamoe. Hana geuteurimong ata nyan lé Allah, nyang neuteurimong tok Islam. Maka meunyoe geutanyoe tateupeue droe tanyoe nyoe hamba Allah, berarti kita meyakini ada Tuhan. Dan geutanyoe percaya Tuhan itu adalah yang menciptakan. Allah yang memiliki semuanya. Ka tateupeue tanyoe ka lheueh tabeuet kitab Akidah Islamiyah. Ka muphom teuntang wujud, teuntang qidam, teuntang baqa, teuntang mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Hana lé tapeugah haba sikrek-krek sapeue. Hana meu geutanyoe ngon sok-sok teungoh hayat. Hana lé geutanyoe peugah nyoe peugah jih. Kita paham. Percayalah, ulama itu tak pernah bohong. Pengarang-pengarang kitab nyang ka lheueh neukarang kitab nyan keu geutanyoe nyan asoe Al-Quran. Keupeue geujak karang kitab? Bék mumang geutanyoe ureuëng hana tu'oh baca, nyang hana tu'oh cok huköm nyang na dalam Al-Quran. Ka taturi Allah, maka Allah punya satu makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, namanya Islam. Begitu tanyoe taakui na Allah, maka watée nyan keuh sah geutanyoe na agama. Meunyoe tanyoe taakui droe teuh na agama dan agama tanyoe Islam, dalam Islam ada hal-hal penting, yang perlu kita lakukan demi menyelamatkan Islam geutanyoe? Nyang teuh ata nyan, mengucap dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn éh saksi hana laén Tuhan keucuali Allah, meunyoe ka peugah peubuet. Bèk peugah-peugah tok. Ramé ureuëng lam donya nyoe ipeugah droe hamba Allah, ipeugah droe Islam, iseumayang tan, imeucab, igohlom teuntèe paih. Tapi ipeugah droe Islam. Pakon ramé ureuëng nyang tangieng dalam donya nyoe uroe nyoe? Banyak orang muslim, tapi dia tidak pernah melakukan salat. Pakon hana item seumayang? Hana gèt diakui seumayang nyan ata geuyue lé Allah. Pat iteumé Islam jih? Wallahu a'lam. Islam nyang geujok lé Allah, na seumbahyang di dalam, na jakeuet, na puasa, na haji. "Buniyal Islam ala khamsin," kata Rasulullah. Islam ini ada karena ada lima hal. Siapa saja yang telah melakukan, menerima, ikhlas, lillah, melakukan dengan penuh gaséh sayang, di ateueh peue teuma mantong nyang neuyue peuna lé Allah, nyang geuboh nan Islam, dalam Islam nyan na peukara, na hal-hal nyang perlu kita jaga. Nabi neukheun, Islam ada karena lima perkara. Siapa saja sah mengakui Islam, kalau pada orang itu ada lima macam, nyang limong macam nyan ata neujok lé Allah. Nyang teuh ata nyan, nyang pertama, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyang kedua, aqimis shalah wa ta'iz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Hilang satu, maka goyang semuanya. Meunyoe tanyoe taneuk peugah keu contoh, contoh logika bak geutanyoe, karena nyan sumber daripada ilmu tauhid. Nyang dalam ilmu tauhid nyan, hase tameutauhid tauhid tok, han seb geutanyoe ngon tameuratéb-meuratéb mantong. Karena ureuëng nyang meuratéb teuntèe saja ureuëng seumayang. Na ureuëng geutem seumayang, tapi gobnyan hana geutem meuratéb, nyan seumbahyang gobnyan hana kuat. Kenapa? Seolah-olah dia mengatakan dia bisa karena dirinya. Tetapi yang sebenarnya kita bisa karena diberikan oleh Allah. La ilaha illallah, tiada perintah kecuali perintah Allah. La ilaha illallah, hana larangan kecuali larangan Allah. Geutanyoe nyoe hamba Allah, terimalah perintah Allah, teugahlah nyang neutham lé Allah. Dalam istilah Islam, geuboh nan deungon amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe gata santri-santri nyang mantong seutia hingga malam nyoe. Alhamdulillah, teurimong geunaséh geutanyoe keupada Allah, karena Allah Taala neukeubah tanyoe dalam dunia nyoe, kon neukeubah lagée neukeubah ata nyang hana faedah. Siang dan malam Allah Taala memperkenalkan dan memperdengarkan. Kon seukeudar geupeuturi, geupeudeungoe lé Allah. Kon seukeudar geupeudeungoe, geupeumeuri. Sikrek-krek. Melalui soe geupeumeuri? Melalui gurée, melalui murabbi. Maka ada bahasa, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Kalau bukan karena guru, sampai dengan kapan pun, aku tak akan pernah tahu siapa Tuhanku. Taturi Allah, karena na ureuëng peuturi. Taturi ma teuh, karena na ureuëng peutusoe bak geutanyoe. Taturi yah tapi lagée nyan. Nyang teuh ma teuh, peurumoh abu teuh. Nyang teuh abu teuh, lakoe ma teuh. Tapi, lakoe ma teuh nyan kon lakoe gobnyan. Yah tanyoe dalam darah ayah, dalam darah tanyoe punya darah mereka. Teususun geutanyoe lagée jeuet keu manusia karena berhimpun dua darah. Itulah bukti kudrah Allah. Cuman dengan tetesan-tetesan darah berubah dengan kehendak Allah jeuet keu manusia. Ayah geutanyoe meuninggai geuwoe bak Allah. Sah gobnyan maté geuwoe bak Allah. Teutapi hai aneuk meutuwah, meunyoe mantong tanyoe dalam dunia nyoe, yah tanyoe mantong geukeubah darah inoe dalam dunia. Lôn na lam dunia nyoe karena lôn juga punya ayah. Ayah lôn ka neuwoe bak Allah. Ayah lôn almarhum ka neuwoe bak Allah. Meunyo hana salah lôn, meunyo kon thon 2000, 2002. Hana gét teubayang lôn lé kareuna ka treb. Satu jasad yang pulang menghadap Allah. Masih ada empat jasad yang masih berjalan di atas permukaan dunia. Tho, lôn, dan adék lôn na lhée droe. Kamoe lah geulantoe ayah. Dalam tuboh lôn na darah yah lôn. Dalam darah lôn na darah ayah. Kalau saya berbuat salah, maka ayah lôn akan bermasalah dengan Allah. Pakon? Anggota tuboh neuh mantong na inoe donya. Nyang teuh anggota tuboh, kon aneuëk jaroe, kon aneuëk gaki, kon baba, kon punyueng, peue cit? Darah. Yang namanya darah, dia berada di mana-mana atas nama na dalam tuboh. Maka Allah Taala ka lheueh neupeuingat dalam Al-Quran. Mak tanyoe mungken hana geutoh teujeumahkan kareuna kon ureuëng além. Teutapi, lé mak geutanyoe geupaksakan droe, adak hana geupeuneuk. Geumeuseuleah geuintat geutanyoe keunoe. Bék taplueng. Berbanggalah dirimu menjadi anak pesantren. Seumbahyang limong watée na, beurjamaah lom. Meunyoe taneuk kalon syariat Islam lawét nyoe, ala kadar, walaupun hana sempurna that. Seumbahyang jamaah limong watée lawét nyoe nyang na lam dayah. Uroe malam ureuëng beuzikir dalam dayah, beusalawat dalam dayah, baca Al-Quran dalam dayah, tutôp aurat dalam dayah. Maka gambaran bahagian daripada syariat inoe na dalam dayah. Kita diajarkan menjadi manusia yang ikhlas. Teutapi meunyoe geutanyoe droe teuh hana ikhlas, 5 thon taduek i dayah, mantong susah gob jak picrok jamaah geutanyoe, berarti gohlom puléh geutanyoe, gohlom waras. Mantong pungo lagée geumé ureuëng nyan. Bah nyang geupeuduek inan teuduek, meunyo hana sapeue goe ka keuh hana beudôh. Nyan, nyan. Berarti tanyoe gohlom gét udeb, mantong siteungoh manyét. Al-jahlu mautun qabla mautihi, orang bodoh itu mati sebelum ajal. Gohlom maté ka maté, pat tateupeue, sama geupeugah, ureuëng maté ngon ureuëng jahé santôn, intang teuh santôn, sama-sama hana seumayang. Manyét nyang ka tatanom lam lampôh jeurat, gohlom na tadeungoe, na manyét ijak seutôt pat seumayang jamaah. Meuteue teungoh beungoh nyang ureuëng ka meuninggai inoe Cot Geulumpang geubeudôh geujak seumayang lam musala nyan, tajak-jak keunoe. Ha, nunggu keunoe tajak. Tapi na ureuëng udeb geuh nyan, geuseumayang tan, pat beda ngon manyét jih. Luho tan asa han. Nyoe keuh nyoe geukheun maté. Meunyoe dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Na udeb na maté ngat taseumike peue atra nyang payah peubuet. Geutanyoe geuyue meulet-let dalam donya nyoe tapi beuseuhat. Artinya berlombalah untuk mendapatkan piala terbaik. Yang memberi nilai Allah, yang mencatat skor malaikat. Na Raqib Atid tukang teumuléh. Hasil terakhir akan geupareksa lé Mungkar Nangkir. Sebelum itu, meunyoe bahasa uroe nyoe na PHO ngku. Nyoe tanyoe ikot kontrak, oh. Nyoe tanyoe nyoe kontraktor meunyoe bahasa ureuëng lawét nyoe. Artinya kita kontrak usia, takontrak umu ngon Allah. Ka lheueh nego tanyoe deungon Allah. Pat di alam rahim uroe jih. Di alam zuriat pun. Bak droe geuh Allah, di saat geutanyoe masih berada di alam azali, Allah Taala ka lheueh geuteumanyong dan ka lheueh geupastikan. Kan ka lheueh tabeuet lé geutanyoe kitab Majlisus Saniyah. Ka lheueh tabaca lé geutanyoe kitab Matan Arba'in, nyang di sinan Allah Taala neuteumanyong daripada khatimah, neupeugah lé Imam Al-Ghazali daripada khatimah. Nyang neupeugah fil jasadi mudghatun. Dalam tuboh tanyoe, dasar geutanyoe adalah daripada saboh, daripada tetesan darah dudoe beurubah menjadi jeuet keupada seugumpal daging, akhirnya beurubah keupada manusia. Usiamu 4 bulan, leubeh kurang 120 hari. Geujak malaikat jak teumanyong bak geutanyoe. Padum umu teuh, inan geupeuteuntèe. Peue geupeuteuntèe, meunyoe kheun geuh ka geukheun-kheun, langkah, rezeki, peuteumuan mawöt. Nyan droe talakée bèk meudaleh-daleh gob. Langkah, artinya teumpat geutanyoe nyang geutanyoe jak-jak dalam dunia nyoe. Nyoe pilehan droe tanyoe, bèk tapeusalah gob. Rezeki, padub jatah, rugoe laba. Nyan jatah droe teuh, kon jatah gob. Peuteumuan jodoh. Nyang lakoe, ya agam na dara barô, nyang dara barô na lakoe. Ék teuntèe na, meunyo na talakée, meunyo biet geutanyong, i kah na ka meukawen? Han, nyan hana peue preh. Ka jeuet cok Quran beuet ju sampoe tamat, teuka tamat riwang lom bak thot. Bèk gabuek. Ék manyak-manyak adak ka meukawen, lheueh meukawen klik. Mantap beuet-beuet laju inoe ilée kon. Nyoe gata ya inong-inong, bèk ka pike lé awak droe keuh, 'oh watèe tanyoe tabeuet treb-treb, han meurumpok lakoe gron-gron. Lé ureueng nyang na i luwa dayah, uroe nyoe péng ka leubeh, nyang tan sidara barô, na dara barô laén, ka yo-yo galak até, pakon 15 geu iteugom lé meuruwa. Ijak keunoe dayah jak tanyong na dara barô inoe saboh. Mam nyang hana-hana meuri han tajeuet bri cit. Takot-takot. Tathom bak rimueng buloh. Dirumpok lé buya darat. Meunyo buya kon buya darat, meunyo buya lam krueng, ka jeuet ipeunom lam ie. Meunyo buya darat nyak sakét, ihu-hu bak seupal. Sakét that. Duek inoe lam dayah lakée jodoh bak Allah, meunan cit maté geutanyoe, hana jodoh inoe, na jodoh idéh, na dalam syeuruga. Cuma geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe taikot-ikot lomba sagai. Berlombalah nyang sehat. Bék iri-iri keungon. Bék gadoh peusalah po nyoe, peusalah po jéh. Hana nyang salah. Tidak ada musuh dalam dunia ini. Musoh ureuëng droen kon lôn, musoh lôn kon ureuëng droen. Siapa juga musuh kita adalah pribadi geutanyoe. Nabi ka lheueh neukheun, "Asyaddu a'daukum nafsakum. Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terberat yang dihadapi oleh manusia adalah bukan tetangga. Musoh tanyoe kon ureuëng lingka, musoh tanyoe kon jiran, musoh tanyoe kon sahabat. Tetapi permusuhan yang sebenarnya, dia itu beralamat di dalamnya. Musuhmu adalah nafsumu. Kalau kamu ingin menang di mana pun berada, daripada setiap pertandingan kamu ingin menang, janganlah kamu mengalahkan orang lain, tapi kalahkan dulu nafsumu. Nyang tukang peutalo tanyoe nafsu, peutalo jih ilée. Ngon peue tapeutalo? Dengan ilmu. Adakah nafsu itu bisa terkontrol? Insya Allah. Siapa yang jeuet kontrol? Akal. Akal itu identik dengan ilmu. Nafsu tabiat. Ilmu akal teuh. Akal yang sehat, akal yang dipelajari, yang mau mempelajari ilmu yang benar. Tabiat bisa berubah ataupun tidak? Insya Allah berubah. Kalau seandainya tabiat tak bisa dirubah, tak adalah faedah Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran. Tak ada faedah Allah Ta'ala geuyue jak Rasul. Meuribée droe, meureutoh droe nabi, meuribée droe nabi, meureutoh droe rasul. Geukirém lé Allah Ta'ala dalam dunia nyoe. Untuk apa rasul itu diutuskan? Untuk mengubah perilaku manusia dari kebodohan, dari kemusyrikan. Ngon sebab dakwah, ngon sebab naseuhat. Terus dalam naseuhat, insya Allah tabiat ataupun nafsu itu akan kalah. Tapi meunyoe hana terus-menerus, hana kontinu, meunyoe tanyoe gohlom ék takuasai nafsu, tabiat akan selalu bisa mengalahkan akal. Contoh, nyoe tanyoe mantong tamudeb ngon nafsu, mantong manyak-manyak deuh. Sama. Adak ilôn pih ka gét, kan ka teuntée gét lôn that. Kon óh watée ka lôn duek ateueh kursi nyoe lôn menjadi orang hebat. Lôn hana leubeh mulia daripada ureuëng droen. Terkadang-kadang ureuëng droen leubeh istimewa di hadapan Allah dibandingkan dengan lôn. Kon ban ka lôn mat miet lôn jak duek inoe. Saya ini orang yang paling terhormat. Han, ini adalah amrun ittifaqi, kebetulan. Kebetulan takdir Allah. Neutakdirkan lé Allah, lôn duek inoe, ureuëng droen duek inan. Tetapi di lain kesempatan, lôn mungkin nyang duek ikeue ureuëng droen, dan itu tak mustahil. Ureuëng droen akan neuduek di ateueh nyoe, lôn nyang akan lôn deungoe ata nyan. Meunan cit lé ureuëng-ureuëng laén. Kiban taneuk peugah, kiban tapeugah, tanyoe leubeh kong nafsu sajan teuh. Óh watée geupeugah lé gurée ateueh balée kan, nyan dumpeue nyoe. Nam phom. Nah. Ban tuwoe geupeuanggô. Maséh ju lah. Cit tapareksa, teuh hana puléh teuh. Gét manok keunong tang. Breueh ikeue teuh icoh sampéng. Timang keudeh bak idong, itong eu, nyang pat breueh lam plôk teuh. Ha, ipeugah sab. Keunai. Ka ngieng manok keunong tang, nyang keu geutanyoe teubalée. Gohlom geupeuanggôk ka teungeut nyan. Kitab inoe, anggôk keudeh. Meunyoe na ureuëng naseuhat, gét, geujak mak teukeunong geupeugah, "Neuk, ka beuet beuyakin-yakin neuk beuh." "Gét, mak." "Ka meudoa keu lôn neuk beuh." "Jeuet, mak." "Bék tuwoe ka seumayang jamaah beuh." "Jeuet, mak." "Ka meudoa keu adoe keuh beuh." "Gét, mak." "Kuwoe lé beuh." "Inoe ju, mak." Hai tadeungoe lé. Nyan teuh meurumpok ngon ngon teuh. That trép geupeugah ba mak kah ka bunoe, peue geupeugah, "Meuda teupeue tan. Jak keunoe gam pép-pép, keu galak kuthai lôn." Kiban nilai. Nyan geukheun tabiat, nggu. Tabiat geutanyoe mantong brok, nafsu tanyoe mantong amarah ataupun lawamah. Geutanyoe gohlom trok mubak tingkat mutmainnah, bi mutmainnah kon ka göt that. Awal permulaan orang baik, maka nafsumu mutmainnah. Apa itu mutmainnah? Orang yang sudah aman dengan ibadah. Na tingkat-tingkat lé gampông nyoe, hana lakée-lakée idin. Hana payah peugah-peugah perlombaan. Hana lakée, hana meurunéng-meurunéng. Teuk deungoe perlombaan awak droe keu teukhém. Tanyong peue acara lé dayah Babussalam, peunutôp Muharram. Man kiban perlombaan macam-macam. Putra macam-macam, na plueng lampang. Óh lheueh nyan, na lôb-lôb peumanok. Oh kon hai, meupeugét-peugét, manok, peumanok. Lheueh nyoe ho mantong kudeungoe bak ureuëng. Óh lheueh nyan na meumangat-mangat tagon kuah pliek. Man hadiah peue, meunyoe ka na weuek beulangong. Hai nyan nyang cocok. Meunyoe hana geupeugét perlombaan ka meurunéng deh, ka meurajuk, ka meunoe, ka meudeh. Nyan nyak tanyoe hana seuhat lom. Kon han jeuet peugét perlombaan nyoe. Seuhat, jeuet, tapi beuna manfaat. Kiban beuna manfaat, beuna faedah. Bék taikot lomba, listrik habéh, pulsa habéh, faedah tan. Man keu sigoe-goe, keu rilek. Bék seuring-seuring that. Nyoe malam nyoe ubena artis Babussalama, semuanya unjuk gigi. Ha, lagu bunoe tu. Ham tateupeue pih lagu. Kheun ju meunurot jeuet droe. Até hana teupeue kheun treun lé. Peureulée nyan, peureulée keupeue, sabab mat miek nyoe kan mangat. Ét ka tajeuet ék, tajeuet mat miek ka meunang. Sabab meunyoe tayue ék abu tagohlom tageujeuet. Geudidik tanyoe inoe i dayah nyoe. Maka meunyoe tateupeue tanyoe geudidik disinoe, pahamilah nyang bahwa nyang geupeurunoe tanyoe untuk taturi Allah. Bék tajak lawan gurée ateueh. Bék tajak peugah gurée tanyoe hana muphom. Watée tateumanyong hana geujaweueb, kan han jeuet geuh. Ya geuh meunyoe geujaweueb kok tamah mumang teuh. Geu ureuëng teumanyong nol. Nan nol, kan han jeuet tajaweueb, jeuet. Tapi meunyoe bit tajaweueb kan takot-takot, meusipreuk teumandum. Itanyoe aléh pakiban cara tiba-tiba deuh ta-eu burông. Na ya keuh? Kam ya ya hana kupeugah lé, na ya keuh? Hana. Ha, meunyoe hana kupeugah lom. Ya keuh? Oh, hana. Ha, tom tanyong pih haba wakah mumang gob-gob. Ha, ladôm ya, ladôm tan. Pura-pura hai bangai hai. Pura-pura hai tanyoe deuh ta-eu burông. Pat burông? Bak bilék manyang nyan. Ha? Jadi teungoh taéh kan? I luwa hai ka na hu lampu meusti luwa kah? Hana mungken sang na ureuëng panyang trok bak tingkat dua. Lap mubayang. Até tanieng sang taturi. Tapi hi hana tateu'oh. Pakon? Ôk panyang kon u likot, ukeue. Ida, deuh taeu tanyoe sidroe teuh. Ingon geutanyoe ikheun, "Hai, peue ka ngieng ikah?" Hana sapeue pih. Sok-sok beuhe. Padahai kon, geutanyoe teungoh hanjeuet taplueng keu boh gaki. Kan putra lé tahe keutat lagée na ka ngieng sipeue-peue gob. Hana mampu lé kan ka éh keudeh. Nyan meunyoe itheuk ngon sampéng jih, tasé geutanyoe beutôi. Man ni teuka di kayu, kupeugah asée keunoe. Alah, ikah BO pi. Ho nyang tangieng geutanyoe, i burông nyan sai ngieng geutanyoe. Padahai kon, lagée geutanyoe ngieng poto bak, bukon tangieng poto bak bintéh. Poto meutipék bintéh. Mata tanyoe teupoto, tajak tanyoe keudeh teuntang poto ié geutanyoe kan. Nyan bangai geukheun, kiban meungieng poto ampat meutipék. Tanyoe gadoh tangieng ateueh jih. Nyang taneuk peugah, itanyong lé ureuëng, peue ka ngieng lé, tateupeue tanyoe ada tamu yang tak diundang. Jih. Soe jih? Nyang keu jih. Bék lé tapeugah. Ikheun lé ngon geutanyoe. Kan lagée-lagée hina goh hana mangat peurasaan ku. Alah, ikah mumpu tan hana hai. Tapeubeuhe-beuhe droe. Hana tateupeue peue. Tateupeue kareuna ka deuh taeu. Man bukon hana tapeugah, musibah mandum. Itanyoe tateumayang bak gurée hana geupeugah, kan hanjeuet geuh. Meunyoe geupeugah, takot-takot na masalah barô bak geutanyoe. Maka dalam Islam nyoe geutanyoe ka lheueh geudidik. Na seumayang, na puasa, na zakeuet, na haji. Yang semua itu tidak bisa kita lakukan secara mudah. Semuanya butuh ilmu, yang ilmiah nyan na ilmiah fardhu ain. Meunyoe masalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tanyoe mengakui yang bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, benar ada Rasulullah, Muhammad itu adalah utusan Allah. Kalau geutanyoe beutôi lagée tapeugah, pakon geutanyoe mantong tapeugét masalah uroe nyoe? Peue tapeugét masalah? Nyang neugalak lé Allah, nyang neugalak lé Nabi han tatem. Buet jak u dayah nyak kan jak galak-galak. Musoe-soe ureuëng jak u dayah. Ureuëng-ureuëng geupiléh lé Allah. Teuma nyang jeuet keu peurtanyaan, adakah jak u dayah na meucéh? Na peurintah untuk jak meurunoe beumeucéh u dayah? Na. Teuma nyang bék gak tanyong alamat dayah lam Quran hana gak tuléh, le that dayah. Ci buka Quran. Allah Taala neupeugah, "Falaula nafara." Kenapa tidak ada? Pakon han ka tem geupeugah lé Allah. Kenapa tidak ada daripada firqah min kulli ta'ifatin? Daripada tiap-tiap kelompok, hana payah mandum. Lam saboh gampông na dua lhée droe ureuëng tem jak u dayah ka jeuet. Kenapa tidak ada kelompok yang keluar daripada kampung halaman menuju satu tempat yang di sana dibicarakan ilmu agama? Liyata'allamu, keupeue tajak, keupeue tateubiet, jak meurunoe. Lheueh tameurunoe kiban lom. Faiza alamu, kalau kita telah mengerti, farji'u, kembalilah kamu kepada kampung halamanmu dan ajarilah saudara-saudaramu. Geuyue jak tanyoe lé Allah untuk jak beuet. Na peurintah. Meunyoe hana peurintah untuk jak, hana gak peugét dayah raya-raya that. Kon ka mangat that bak tapeugét, bak tapeudong dayah. Susah lam punyueng teuh. Na nyang rumpok kon iteubiet idong meutungki ateueh. Idroe kusikat meutungki seutroe. Seutroe siblah. Peugét leulah. Itanyoe nyang gohlom tatamong dalam masalah takira mangat. Alah mangat mantong gata. Tanyoe nyang mantong aneuk manyak, hawa teujeuet keu dewan guru, idawa i dewan guru, ka hawa ijeuet keu aneuk manyak. Meulaén-laén hawa. Phon teungoh manyak-manyak tanyoe hana tamah paih, nyang paih beujeuet keu dewan guru. Ju dewan guru até pike seumeubeuet 24 jeuem, paih beujeuet keu aneuk miet. Nyan göt cit, ya ék beuet lom. Nyang gura dewan guru barô dua lhèe buleuen seumeubeuet ka jipeugah awai keu dara barô. Nyoe nyang ilap. Nyan ka mumang awak kah. Watèe ka keuneuk na dara barô, ka susah tan jeulamé, watèe ka na jeulamé, ka tan dara barô. Bèk gabu, ilôn sabe lôn peugah, ka lôn peugah bak ureueng nyoe watèe babusala. Bèk tajak peususah droe bak ata hana peureulèe, lakoe hana payah peususah, keu peurumoh hana payah peususah. Jeulamé nyan ka lheueh geukeubah lé Allah Taala ubé raya ayat Quran. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Watèe geukheun rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah Taala, dumpeue geubri lé Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang takwa keu Allah, soe nyang takwa keu Allah? Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah," ata bunoe lom. Ureueng nyang hana wéh-wéh hidayah, tamat kitab, beuet kitab, buka kitab, abéh kitab, bloe kitab, beuet lom. Sampai pajan? Pit mata kab igoe, meunyo hana maté hana woe. Beumaté jahi, udeb ileumèe, barô tawoe gampông. Nyan pih meunyo na idin gurèe teuh. Beuet beubiet-biet, sampai pajan, sampai jeuet. Meunyo han jeuet, teutap hana woe. Meunyo kon maté, pungo. Nyan meunyo ka pungo ataupun ka meuninggai, nyan ka aman. Nyang ka jeuet tameudoa lhèe macam, "Ya Allah, malem jeuet, pungo jeuet, maté jeuet." Ilôn salah tipu teuntang Nabi ka jeuet. Bèk mandum. Bèk man lhèe macam, nyan hana tonoh ndreuk. Ha, Quran theb bak bi. Ngon taikat ureueng, ngon tateupot ureueng. Peugah bak Allah Taala tipu mantong geubri. Malem jeuet. Beuna manfaat. Maté pih jeuet. Aman. Teubiat. Adakala pungo. Nyan hana payah jak beuet lé. Nyang bèk pungo-pungo droe. Meunyo pungo, pungo cit, bèk hi-hi pungo. Ilôn 'oh watèe hai na goe awak droe kajak u dayah, u dayah. Watèe meuninggai si adék Johara, na kajak, watèe kajak u dayah. Hana pré beuet dayah. Aneuk lôn meuninggai hana pré beuet. Doktrin. Lôn paksa jiwa lôn, lôn beuék lôn peubuet ata nyang neuyue, kana talok. Nyang meuninggai sidroe peupasai maté mandum. Ureueng-ureueng laén nyang teungoh ijak-jak pih meuninggai cit hanjeuet. Sidroe meuninggai neumanyang ubé noe brôk ulèe, peupré beuet ureueng saboh dayah. Oh, kareman that jih. Hanjeuet. Siat lagèe pré beuet, uroe phon meuninggai, kareuna na jeunazah. Teumanoe, teumayang, tanom. Eunteuk malam Jumaat, meudalai. Malam singoh, malam Sabtu. Barô dua malam aneuk lôn lam kubu, impôh bak jaroe lôn u yôh uneuen. Kareuna ti hana seuhat lôn. Beudôh ureueng nyoe, hana bèk geumé rumoh sakét, hana mangat, kareuna teungoh ramé-ramé ureueng ka geuimpôh inan dayah. Lheueh meugreb lôn peugah bak ureueng nyoe, neucok impôh, neumé keudéh u meuseujid, lôn malam nyoe lôn seumeubeuet. Kon impôh tok, paih jak lôn, lôn sama ikat ngon lôn. Kiban jak impôh tok. Lôn duek, impôh sampai. Kitab ikeue lôn seumeubeuet jeuet. Nyang peureulèe lôn nak peugah bak aneuk miet nyang na i dayah. Hai nyak, i dayah Rohul Mudi nyoe hana pré beuet. Bèk kapike lé awak kah kacan sabab na ureueng meuninggai i dayah, nyoe na beuet lheueh nujoh, piôh-piôh. Peue kajak preh nujoh aneuk lôn kah, peue urusan kah ngon aneuk lôn? Kah kajak keunoe kajak beuet, tugaih lôn seumeubeuet. Mulai malam nyoe tanyoe tabeuet. Na pré beuet inoe dayah nyoe? Na. Pajan pré beuet? Watèe ka sama ngon Johara. Meunyoe peureulèe pré beuet, mita lham, mita cangkôi, kueh di sampéng jih. Lôb ju keudroe bèk payah kutanom ilôn, ka pré. Adakala pungo, oh, meunyoe teukeudi sakét ka lakèe pré beuet, dubna sakét kah, dubna sakét lôn. Ubena ureueng nyang paleng sakét malam nyoe inoe daerah nyoe, lôn. Dua boh impôh bak jaroe, tapi mantong kuseumeubeuet. Bèk i awak kah, igoe ka sakét, kajak lakèe idin hana kajak beuet. Nyan beukateupeue, kucok impôh bak igoe keu kuglom. Malam nyan lôn peuturi peuraturan dayah Rohul Mudi. Teungoh beungoh ék jibeuet lagée biasa. Neujak gurée-gurée lôn, neujak abu-abu, neujak saweue, neujak bi seumangat keu lôn. Alhamdulillah, aman. Ban geukalon rata balée na beuet, barô neukhem, phon ka susah. Meunyoe bit hana udeb beuet, nyan susah. Nyang keujeuet nyang peureulée tapeususah droe kon ureuëng meuninggai. Ureuëng nyang ka meuninggai, cit ka meuninggai. Meunyoe aneuëk miet cit ka seulamat di donya dan akhirat. Nyoe geutanyoe nyang mantong udeb nyoe hai adoe meutuwah pakriban cara. Nyoe tanyoe ureuëng siteungoh udeb, geumé keunoe tanyoe lé ma teuh dalam keuadaan janazah. Artinya kita tidak tahu masalah agama. Lagée geujak intat manyét keunoe. Tugaih gurée, tugaih abati, tugaih umi, geupeu-udeb tanyoe bacut-bacut. Ngon peue geupeu-udeb? Meunyoe nyawöng tuboh ka teuntée na lam badan, nyawöng Islam, nyan payah tajak mita. Ata ka lheueh geukeubah lé Allah, pat geupeuduek nyoe teungku payah tamita. Neupeugah lé Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Islam ini akan hidup berkembang pada seseorang kalau dia punya ilmu agama. Dan Islam itu akan mati, insya Allah, pasti akan hilang daripada kehidupan seseorang kalau seandainya si manusia itu sudah tak paham lagi dengan ilmu agama. Ngon iéleumé geutanyoe taturi Islam. Meunyoe hana tajak beuet, teutap geutanyoe awam deungon agama. Ujong-ujong jih, roh tapeuna-peuna teuntang agama. Buktinya, banyak orang hari ini membicarakan agama, tapi dia tak paham apa itu agama. Rasulullah sudah mengatakan, akhir dunia, nyoe maksud jih, dari uroe nyan hingga ngon uroe nyoe ka meutamah brat. Watée donya ka akhé, nyang le tareumpok lé geutanyoe, orang mati punya banyak bicara. Nyang toh ureuëng maté, ureuëng jahé. Nabi neukheun, singoh bak akhé donya, kasirun khutaba, qalilun ulama. Terlalu banyak orang yang membicarakan tentang agama, tapi dia itu tak pernah paham dengan agama. Punya cerita tentang agama, tapi dia tak tahu bagaimana makna yang terkandung daripada agama itu. Nyoe nyang teujadi lagée nyoe. Maka meurunoe adoe meutuwah beuyakin-yakin, meuulang beuyakin-yakin. Meunyoe syarat, meunyoe hawa keu malem, beutatem ék beuet, hawa beujeuet, beutatem meuulang. Óh lheueh nyan watée lheueh tabeuet ka meuhi jeuet ka tameuulang, ie seumbahyang beuna bak tuboh, supaya bék gadôh hafalan. Seulaweuet beujai meuhana ék tadong hidayah. Ureuëng nyang beutah dalam pesantren adalah ureuëng nyang beutah dalam pesantren ataupun dalam ibadah. Kamu harus selalu berselawat dan punya banyak istighfar, memohon keampunan bagi Allah. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyaklah minta keampunan dari Allah. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, jangan lupa bersalawat kepadanya. Makin banyak salawat nyang tanyoe baca, makin dekat geutanyoe dengan Rasulullah. Makin dekat geutanyoe dengan Rasulullah, makin mudah geutanyoe memahami agama. As-salatu aslul khairi salawat, dasar kebaikan mulainya daripada salawat. Peuleueh salawat. Lheueh-lheueh Maghrib baca salawat nariyah. Treun beuet baca salawat nariyah, ék beuet baca salawat. Na lôn meusalawat sallallahu ala Muhammad, jeuet, nyang peunteng beujai. Itanyoe uroe nyoe peureulée peundamping, ie seumayang beuna. Pakon korona iwét-wét. Mampu meudaleh ngon ie seumayang, beuoi korona nyan kureueng tui seumayang. Hanjeuet toe jih, kareuna jih taeut. Taeut nyan Iblih. Iblih han ijak bak ureuëng tui seumayang. Ma ureuëng laén, ureuëng jameun-jameun na goe keunong. Ah, nyan baru tadong bak tauhid. Ma qadara yakun wa ma lam yaqdur lam yakun. Meunyoe hana geuteukeudi lé Allah Taala, barangkaban hana teujadi. Meunyoe ka geuneuk bri lé Allah Taala, dak barangkaban trok. Itanyoe nyoe ureuëng tinggai dalam dayah, manusia paling sehat ureuëng pesantren. Jak peugah-peugah inoe dayah le virus. Jih meuvirus. Aneh virus bak geutanyoe tiep saat tatui seumayang. Tatui seumayang beutôi-beutôi lom. Tatui seumayang tarah babah, le tarah babah, tapasoe ie lam babah le-le, óh lheueh takumur-kumur, lheueh tarudah bék taungut, pakon kok taungut korona. Sabai beuah korona nyan itamong rab babah. Nyang itamong rab babah ijak lam pruet, nyang itamong rab idong iék lam utak. Nang ka jeuet, ilôn kumé masker hong kujak. Mah hai tamong abi hom ni. Hai teungoh jaga tapakai masker até lam teungeut, ngapeh tasaru mentai. Nang ka jeuet bék mumang. Islam lebih sehat. Masalah masker ngon kon masker, adak hana corona masker nyoe pakai cit. Keupeue? Bèk tamong abèe. Meunyoe hana masker, nyan keuh nyan faedah teutôi seumayang geuyue peutamong ié lam idông, geuyue hirum, óh lheueh nyan geuyue hie. Geutanyoe adak hana masker meujan-jan, meunyoe na seumayang aman. Pakon? Na masker bawaan. Pat iduek? Di dalam idông, yakni bulèe. Bulèe idông masker, ha. Masker alami tageubri lé Allah. Nyang keujeuet bèk tabeuet-beuet. Tapi meunyoe ka brat panyang, koh. Bèk hi gadeng gajah. Meurôh trok bulèe idông itu bèk rumpok teubiet u luwa. Beuseurpih-seurpih tanyoe. An-nadhafatu minal iman. Nyang keujeuet lam dayah uroe nyoe nyang na gotong royong sabe-sabe. Nyan lam gampông ka payah peuupah. Sigoe gotong royong 100 ribèe, nyan ban meutuwah. Ikeue rumoh geusampôh broh payah peuupah. Peue ilham ureueng uroe nyoe. Nyan teubiet uleue icoh aneuk geuh, kli. Hai kiban hai duek uleue lé, iyup ranjang. Ubena sarong bantai tuha keunan mandum. Meunyoe jameun geutot ija tuha, pakon? Bèk keunong taeut ija brôk. Ubena ija brôk tot mandum. Nyan ureueng jameun beureuji. Jih na taeut ija brôk bak lé ureueng awai, na taeut geuredah sampôh. Bèk ka khém, ka teungoh tan. Barô lahé keuh. Lheueh tsunami trok keunoe donya, pat ka teupeue kah tayang. Nyan taeut geuredah sampôh watèe trok, manok saboh-saboh muphom geugeureupôh gadôh. Nyan ban ganaih. Kiban cara geupeuubat mah? Hai rumoh sakét ikatan. Na rumoh sakét, na menteri, na menteri taubat. Até ka sép ubat katan jarom. Menteri sidroe, ureueng sakét tujoh droe, jarom sikrek. Odi? Ilôn hana kureueng ngieng cit geupeugah lé nek-nek lôn. Na menteri nan bak binéh krueng blah deh. Jarom sikrek. Ureueng sakét 15 droe. Geucok lé ubat, geujarom lé saboh. Óh lheueh nyan geucok jarom thot, geuculok lam ié uem, geuboh ubat, geuculok lom bak thot. Ubena jarom, teuntèe saja raya lah. Meunyo jarom chèk, le that geuculok cukôp. Cut tahu mungkin bibit hilang nyoe. Ataupun ada ubeut-ubeut bacut. Man sakét geutat-tat, man peureulèe ubak gah puléh. Hana geujak pike nyan lé ureueng awai. Meunyo ka biet han puléh, gak kheun kuliah. Cok suang teupô-teupô kheun ju. Wék-wék lam jurông, wa kun ja al-haqqu. Irama droe gaju. Gaji geu. Salah geukheun, yo itaeun. Pulang beutôi. Tapi yakin geuh nyang ka beutôi dub nan jeuet geuh. Geujak lam jurông nyang geujak kheun kulja, geumé suwa, sikrék sapo, suluh, sikrék-krék sapo, teutrok bak rumoh hana jak u meulasah, kutrek-trek beudôh. Nyan teubiet dari meulasah sabab jak, teuk suwa jak lam jurông. Geungieng teuh nyang hana deuh lam kawan, rumoh i pulan. Nyang geudong bak pintoe rot Teungku Imum, hôi lé, oh, peutreb inoe bacut. Mandum ureueng meutamong nikeue rumoh nyan, wa kul ja, sampoe geuteubiet lam rumoh. Berarti ka puléh taeut saboh rumoh. Ha, cit dasar taeut gara-gara ureueng hana ibadat. Gara-gara ureueng hana makrifat. Mai tanyoe inoe lam dayah, sehat lah. Teujadi bala geupeugah lé Saidina Ali kareuna maksiat. Ma nuzilal bala illa bi dzambin wala rufi'al bala illa bi taubatin. Hana bala raya-raya lagèe uroe nyoe, nyoe bala raya. Mandum susah. Corona ho nyang tajak na jih. Teuk taneuk jak keunan u keudè, bèk kajak keunan ka idong bak tutoe. Woe lé lom. Taneuk puta rot di bèk keunan ka lam blang lancôk ulin. Hana teuho meujak pih. Susah aku. Susah inilah corona yang sebenarnya. Meurana teuh. Nyoe ka meuilaya. Keunong hana ho. Na pih jeuet, hana pih jeuet. Na keujeuet tameudoa bak Allah. Lheueh seumayang. Lheueh asa takheun keureuja. Lheueh meugreb tabaca doa, lagèe doa geukeubah lé nèk teuh. Peue nyang mudah takheun? Meunyoe idéh Kuta Krueng na doa. Na doa droe keu ureueng nyan. Di Kuta Krueng na wirid. Ha? Ha, lôn deungoe na wirid. Ha, wirid nyang geubaca, ha, lheueh seulaweuet, óh lheueh nyan na doa tulak bala. Ajirna minal bala, ab'idna anil bala. Allahumma ab'idna anil bala. Allahumma ansurna minal bala. Óh lheueh nyan na papa laén daerah Aceh Timu lôn deungoe na. Óh lheueh nyan daerah nyoe bak geutanyoe pih ka na. Gét doa nyan ata geubaca lé ureueng awai. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi min kulli amrin muskila. Paneuk mudah, makna luwah. Ya Rabbana, ya Rabbana. Wahai Tuhan, wahai Allah, Tuhan kami. Sallimna minal bala. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, daripada bala. Ladôm na geutamah bala dunia, wa ghairihi. Apabila peureulée tamah, minat ta'uni wa karona. Putra masalah mami takheun nyan. Ya Allah, neupeusehat rot kamoe daripada peunyakét ta'eun, beurangkapeue ta'eun, kiban nyang hi-hi, pokok jih ta'eun. Neupeugadôh, ya Allah, neupeusehat rot kamoe. Wa ghairihi, dan bék ta'eun tok neupeugadôh, ya Allah, nyang hi-hi ta'eun bék toe cit. Nya. Ta'eun hana, tapi hi. Nyan trép-trép jeuet keu ta'eun. Sabab ka hi. Nyan wa ghairihi, neupeusejahtera kamoe bék khueng, neupeusejahtera kamoe bék banjir, macam-macam lah. Min kulli amrin muskila, dan neupeusejahtera kamoe, ya Allah, daripada segala-segala masalah yang masalah itu memberatkan jiwa kami. Lheueh-lheueh treun beuet takheun tiga, óh lheueh nyan tabaca seulaweuet. Ngat dekat geutanyoe deungon Rasulullah, jaga makanan beubeutôi-beutôi. Seumbahyang geutanyoe beujeumat-jeumat, beuleu tapeuleu seumayang sunat, beuleu zikir, beuleu istighfar, beuleu seulaweuet. Itu bukti taubat. Ini bala tak akan pernah hilang. Sampai kapan pun dia tidak akan pernah mau pindah. Selama orang yang berada dalam dunia, neupeugah lé Saidina Ali, tidak mau bertobat. Tubu ilallah taubatan nasuha. Insya Allah, meunyoe ka tataubat, geutanyoe ka takwa. Ureueng ka takwa, maka aman sejahtera tinggai dalam dunia. Maknanya, meunyoe kheun ulama sufi, adakah kamu mau masuk dalam syurga padahal kamu masih berada di dunia? Geutanyong lé ureueng nyang hana muphom, "Kiban cara droeneuh Teungku neutanyong tamong lam syeuruga inoe lam donya? Pane syeuruga Abu teuh inoe?" Geujaweueb, "Na." Ta'rif. Innal jannata ajilah. Sesungguhnya ada syurga yang dipercepat. Kiamat gohlom trok, tapi syeuruga ka na, ka lheueh geuintat. Neutanyong lé ureueng nyang peunasaran, "Wa ma hiyal jannah? Mana syurga itu? Di mana tempatnya?" Neujaweueb, "Fi qulubil mukminin." Yakni, syurga ajilah adalah orang yang mengenal Allah, yang sudah tidak lagi bermasalah dengan urusan dunia. Nyoe tanyoe sedang belajar, teungoh tameurunoe. Semoga na geutanyoe di sinoe, meurunoe geutanyoe nyoe. Tanyoe tameudoa bak Allah Taala beugeubri keuseumpatan untuk taturi Allah Taala beubeutôi-beutôi turi. Maka jangan pernah mengingkari para guru-gurumu. Guru itu adalah murabbi, artinya orang yang mendidik jiwa. Geuintat pikiran geutanyoe sampai geutanyoe mengenal Allah. Sampai geutanyoe bisa mengalahkan nafsu nyang na dalam jiwa. Ék berhasil geutanyoe bak tajak beuet, insya Allah adoe berhasil. Nyoe tanyoe teungoh tahijrah, berhasil tidak kita berhijrah pada kali ini? Insya Allah berhasil. Tapi dengan syarat, jangan engkau berhijrah anggota zahiriyahmu. Berhijrahlah dulu, sebelum kamu berhijrah dalam perkara nyoe, hijrahkan dulu hatimu. Yue jak até lé u dayah. Bék jak jak badan tok keunoe u dayah, tajak keubah até di gampông. Nyan hanjeuet tabeuet ngon. Pakon hanjeuet tabeuet? Meunyoe tanyoe inoe dayah, até idéh gampông, nyan hana uroe nyang hana buta, hana masa nyang hana klo. Anggap deh. Na keunoe deungoe lé. Nyoe lam kawan geutanyoe nyoe, nyoe meujan-jan klo. Droeneuh bina sit. Nyoe keuladôm kon klo, beuteut. Mata teubleuet keumalon hana keu ureuëng tuha. Roh lagée ureuëng tanyong aweuek bak jaroe na. Ho aweuek lom. Geuplueng-plueng aweuek bak jaroe, teuta-teuta aweuek keudroe. Nyan kon hana geutoho ho aweuek. Badan bak dapu, até iblang. Meupikeran geuh keu ureuëng keumeukoh, meugeuseutôt rot aweuek rata leungki aweuek bak jaroe. Han deuh geu pakon, badan tok inoe, até geuh idéh. Nyan hasé tabeuet geutanyoe. Lagée keujadian teungoh taduek i balée. Lewat ngon tanyoe awai taék, ngon geutanyoe dudoe iék. Ijak aju, "Assalamualaikum," hana taseuôt. Kon hana taseuôt. Badan icok geulumpang, até idéh i Palimbang, ék deuh. Inoe i Palimbang tahôi, inoe icok geulumpang tadong. Tahôi ureuëng idéh i Palimbang di deungoe. Han, han trok, beungon miek tameusu han trok. Ulam teubalée, pajan trok. Assalamualaikum. Tadong. Geu ureuëng sikeue. Lewat ngon, ipeutheuk kitab tanyoe teubalée hana teuthée. Iduek i sampéng. Pih hana gét tateupeue. Dudoe ikheun, peue lé tahôi that, barô teukeujot teuh. Oh, ku pajan trok keuh. Hai tanyoe kujak ikeue kah, hana ku-eu goe. Buta. Pakon buta? Mata bak ulée, até i gampông. Geu ureuëng ka rayeuk-rayeuk na, geuéh rumoh nyoe, até rumoh jih nyan deungoe geuh. Até ka ijak-jak. Itanyoe tajak beuet, badan inoe i dayah, até i gampông. Nyan hasé ngon. Han malém tanyoe. Sabab peue nyang geupeugah hana deuh tadeungoe. Teukeudi lalée teusiat, óh lheueh nyan teukeudi teuingat siat lalée lé lom. Man kiban cara bék lalée-lalée nyan, bék gadôh ié seumayang teungoh beuet. Meunan nyang ka geupeurunoe lôn. Watée mawoe-mawoe, kana mawoe deh, hana peue-peue ka mawoe lé. Kiban lé nyang kheun mawoe, galau tingkat tinggi. Hana ubat. Ngon cangguek lalée teuh. Nyang paih taplueng, teuh jak hana meuho jak. Padahai ban trok i gampông barô tapeuduek tah, ka tapéh ulée. Taijai. Nyang padahai ban trok. Meukupiah gohlom tasuet, nyan ya inong meusilop gohlom teuka meuagi. Tapala. Peue? Hana teupeu pih. Kan pakon? Mawoe ku. Kiban mawoe? Hana ka teu'oh ikah. Ka dot gob. Ah, gée manok keumarom. Hana peue-peue ka beungéh ideh. Kiban lé geukheun mawoe, mawoe nyan hana alamat, susah hana alamat. Nak meunan alamat ka tanoh beuubat. Putra mawoe that, teuingat that u lampôh jeurat, tainta siat. Taikai na bak batée jeurat, meudua malam ka puléh hi. Nyoe kon nyan. Susah teuingat na meuho jak. Mangka woe lom nyoe keudeh, puwoe tanyoe ban trok. Man putra teuh hana keu kaduek ilée, hai kuduek. Mami hai kaduek, keuneuk jak-jak. Man beukah hana kajak, hana kudoh jak. Meunyoe tapeutupat nyan mandum itumpok ruton teuh. Kiban cit nyang beutôi meunyoe mawoe nyan mé bak kulah peutueng seumayang, peusôk ijakrong, peudong keu barat, yue seumayang sunat dua rakaat, jok boh musabah nyang geuh panyang, yue istighfar. Nyak, nyang pat boh musabah meuratéb bék pungo. Nyang ka lheueh na ureuëng tanyong, dan na dalam kitab kon kuat peugah haba bangai bak awak droe keuh. Ada orang bertanya pada Sofyan Suri, dan pertanyaan itu juga pernah hadir pada Abi Hasan Syadzili. Na ureuëng ka teumanyong, "Hai Abi Hasan, hai peue, ilôn susah that, pakon?" "Hom." "Kiban peugah hom, droeneuh peugah susah?" "Nyang keu susah ku, hana kudoh jak. Pat nyang kuduek kon?" Meunyoe geukheun dalam Al-Qur'an kan, "Hatta dhaqat 'alaihim bima rahibat." Ubena raya donya geupeuna lé Allah, susah tanyoe hana meupat dong. Tang-tang saboh bilék inoe dayah, tapi pajan taéh hugôp teuh. Kipah angén na, hugôp droe teuh. Meunoe kon meudeh kon, susah that-that. Geukheun lé Abi Hasan, "Kadai droe na utang, hana kumutang lé. Kadang hana breueh rumoh, peue hana, meukupajoh hai lé." Han putra ti masalah, hana kutukon pakon. Neukhem biasa teli beutôi ka keudepan. Droen na masalah. Peue masalah, na masalah sapeue lom. Nah. Pai duek susah deh. Latih, até droe dah teungoh salah. Peue salah? Dosa yang tersembunyi dalam hati. Kalau Allah sayang kepada hamba itu, maka Allah akan memberi hati tak nyaman alias tak tenang, yakni mawe. Nyan hana padang. Cara peuubat bagi, lakée amphon bak Allah. Insya Allah puléh. Nyang keujeuet tanyoe geuyue istighfar, geuyue meuseulaweuet. Insya Allah Taala, pasti geutanyoe akan menjadi ureuëng nyang seulamat dunia wal akhirah. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wasahbihi ajma'in, wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila ruhi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsmana wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man ahdatsina hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ila ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in. Wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa awsana bi du'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un ila ilahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Amin ya rabbal alamin. Pesan lôn yang terakhir kepada adik-adik yang yatim, belajarlah yang yakin. Roh mantong na ureuëng peutimang teuh, roh mantong na ureuëng bantu seumampu, belajar beuyakin. Ayah gata mengharapkan ridha Allah Ta'ala melalui gata. Tanyoe nyang mantong na ma, nyang mantong na ayah, hai aneuk meutuwah, seumantong na ureuëng syiek beuet beuyakin. Bék le that mengeluh. Tanyoe ureuëng beriman, jangan mengeluh, apalagi mengalah, dan sangat salah kalau seandainya kita menyerah. Orang menyerah itu pengkhianat. Kita dilahirkan dalam keadaan terhormat, maka bekerjalah untuk agama Allah. Kalau kamu tak sanggup bekerja, jangan jadi pengkhianat. Kalau kamu tidak mau menjadi pejuang, jangan berharap menjadi pecundang. Bék, hana beutôi. Nyang beutôi beuet, teumeubeuet, meunyoe yakin pasti na cara. Bék yö keu geudeuet, bék susah deungon deunda. Kareuna meunyoe geutanyoe batat payah geudeunda, kareuna geudeunda nyan untuk geupoh akhlak nyang hana gét. Geulawan tabiat geutanyoe. Nyoe lôn peugah ju lagée na, jameun Abati neujok Teungku Abang Masykur bak lôn. Lôn puwoe u Mudi. Hai nyang nan ureuëng aneuëk miet, ban trok u dayah, pasti na masalah dak barangkasoe. Lôn seutôt kon kupoh, pha. Lôn lapor bak Abati, hana meu, po ju, lôn kuteurimong dua macam, meunyoe kon malem, meuninggai. Wah, hamboi. Tanyong bak droe geuh, meukuah pike that. Nyoe geupoh lé Abati brat lah. Pakon, semua orang tua punya harapan. Mandum ureuëng syiek hawa aneuëk beumalem. Lôn até teuingat lôn ka tanyan weueh lôn. Pakon, ayah lôn hana geurumpok kalon lôn malam nyoe lôn seumeubeuet. Artinya hana geurumpok kalon seucara nyata, beudeuh geungieng lôn lagée ureuëng droen kalon. Cuman beliau bisa melihat saya jauh dari sana, dari alam barzah. Kebanggaan orang tua di saat aneuk tidak punya masalah dengan Allah. Beubangga tanyoe, tanyoe lahé geutanyoe bak mak, bak ayah nyang punya pikiran nyang jroh, geuintat tanyoe u dayah, geupeubeuet geutanyoe. Inilah bukti sayang mereka kepada geutanyoe. "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Mak droen na geujak majelis taklim, ayah droen na geujak majelis taklim. Karena mereka terlalu takut kepada Allah, akhirnya mereka memilih geujak keubah ureuëng droen dalam dayah. Kenapa? Karena Allah neupeugah, "Beuyo gata hai manusia nyang ka na aneuk, meunyoe maté gata tinggai aneuk lam donya hana ileumé agama. Khafu alaihim, berbahaya aneuk nyang hana agama. Falyattaqullah, bék mita-mita masalah, beuyo keu Allah. Karena yo keu Allah, geujak keubah tanyoe dalam dayah." Meunyoe pribadi lôn, leubeh gét ka lôb awak kah dalam peunjara daripada uroe kiamat ma ngon yah jeuet keu asoe neuraka. Nyan doktrin lôn. Bagi pribadi lôn, lôn meunoe lôn jaga aneuk miet. Beurangkasoe, tupo aneuk-aneuk keudeh hana kuat pike. Meunyoe jok bak lôn, peugét kontrak. Meunyoe iplueng kuculok lam sel jeuet, meunyoe hana geukheun jeuet kuyue puwoe. Geutanyong lé ureuëng, "Keupeue teuma nak culok aneuk lôn lam peunjara?" Leubeh gét iduek jih lam peunjara beujra sampoe item jak beuet lom, daripada uroe kiamat droen mandua payah neuduek lam nuraka muphom cap that. Rhot ma tanyoe lam nuraka, yah tanyoe rhot lam nuraka, meunyoe aneuk hana ileumé agama. Leubeh-leubeh gata nyang yatim-yatim, nyang gasien-gasien. Jareueng na payah, susah uroe nyoe udeb dalam dunia nyoe. Tanyoe hana kitab na ureuëng bloe, hana breueh na ureuëng jok. Watée yatim lôn jameun, dumpeue kumita keudroe ku. Seudeh memang. Lôn beuet ilôn ngon kitab fotokopi. Nyang na lôn mita péng uroe malam untuk lôn bloe kitab keu adék lôn. Pakon? Karena gobnyan aneuk miet bak lôn kira, malée meunyoe geubeuet kitab fotokopi. Lôn ka leubeh rayeuk bacut watée meuninggai ayah. Saya mempersiapkan diri untuk belajar bak kitab nyang payah lôn fotokopi. Lawét nyoe, ngon na ureuëng meuseudeukah kadang geubeuet kitab, barô na kitab asli. Barokah hidayah, kitab Abinah lôn beuet, kitab Abati neujok, Abati di Kuta Krueng. Watée beuet kitab Tuhfah, Abati hana kitab, Abi hana kitab. Teupaksa lôn mita péng, ubé-bé sép, lôn kopi kitab dari siminggu keu siminggu. Nyan keuh kitab fotokopi lôn beuet. Adak jeuet bék na ureuëng droeneuh nyang beuet ngon kitab fotokopi, apalagi di sinoe. Geumita kitab. Meunyoe dubnoe fasilitas geujok, han ék neupeutrok droeneuh ngon agama, berarti peungkhianat gata. Bahaya udeb droe geutanyoe. Maka oleh karena nyan lôn beupeusan, rajin-rajinlah belajar, bék mengeluh-mengeluh hana galak teuh. Beuet ju ilée, meunyoe ka yakin, insya Allah Taala geubri hijrah beubeutôi untuk niet dalam até untuk tapeujuang agama Allah. Insya Allah berhasil. Dengan syarat, watée taneuk woe gampông, taingat sigoe treuk, peubuet lôn kuwoe gampông, meunyoe maté bak kuwoe kiban hi lôn. Meunyoe keunan taingat. Meunyoe teukeudi lôn woe gampông, mak lôn keucewa paki, kan keunan tapike. Peue teuma ka hayeu that gampông. Paih gampông. Keudeh blah deh neulop jih. Maka mangat ka duek inoe na mantong-mantong sedan nyan nyan dak tagop. Nyan ideh putra na kan bubrang. Nah, tapi han mangat cit. Ideh mangat bak kheun droe teuh. Bék lah meunan, ka sép. Jadi nyoe ka lheueh tanyoe, nyoe ka lheueh peujuangan. Ujian ka lheueh, Muharram ka lheueh. Mulai malam singoh, geutanyoe start lagée biasa. Tanamkan seumangat baru. Sampai kita benar-benar diakui bukan oleh manusia. Allah percaya, wahai malaikat, lihat, hamba-Ku di sana siang dan malam memperjuangkan agama. Catat, dia itu salah satu daripada hamba yang lebih duluan masuk dalam syurga. Daftarkan diri geutanyoe bak Allah. Puroh droe bak Allah, calon droe. Ya Allah, neupuroh lôn sidroe. Ka roh nyoe. Tinggai sagai, óh watée ka geuteurimong, bék tamayeuem-mayeuem. Hanya oh noe, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.